Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup adalah sebuah perjalanan, dan setiap perjalanan membutuhkan perjuangan, dan setiap perjuangan membutuhkan kesabaran, dan setiap kesabaran itu membutuhkan keikhlasan. Ikhlas dalam berbuat, ikhlas terhadap ketentuan dan takdir Allah, karena ikhlas tidak pernah menuntut, karena ikhlas itu adalah menerima. Caliaklah ikhlasnyo daun pisang. Bacaminlah ka daun pisang. Baralah rancak daun pisang maliuik-liuik diambuih angin di udaro. Baralah gantengnyo, baralah cantiknyo, baralah kambangnyo daun pisang jo talutuak tadi. Tapi dek ulah sabik nan ciek disaik urang di tapi jalan. Bacarai talutuak jo batangnyo, bacarai daun jo batangnyo, diambiak urang singgah lalu. Sakatiko ujan labek dilatakkan urang di ateh kapalo untuak ka tuduang malakik ujan taduah. Ujan taduah badan tabuang, tacampak di tapi jalan, tainjak onda jo oto, anjiang jo kuciang lah sato pulo, koncek lah mairiang di bulakang. Tapi daun pisang indak pernah no manangih. Daun pisang indak pernah no maratok, daun pisang indak pernah no manyasa, karano daun pisang mamiliki prinsip khairun nas yanfa'un nas, sebaik-baik manusia memberi manfaat kapado manusia lain, walau badan tacampak di tapi jalan. Kok lai talatak di ateh kapalo untuak panuduang ujan malakik taduah. Nan bedo diambiak pambungkuih nasi. Baralah badan sadang segar, badan rancak dibungkuihkan ka nasi angek manggabubu. Layua daun pisang sakatiko, nasi abih badan tabuang, tacampak di muko laman, lah sato ayam jo itiak mancotok-i. Nan daun pisang indak pernah juo nyo manyasa. Karano memiliki prinsip, memang itu iduiknyo untuak memberi manfaat kapado urang lain, di akhirat akan nyo tarimo, yaitu pahalo dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ikhlas nyo manjalani dan ikhlas manarimo, nyo ndak pernah manuntuik. Daun pisang. Sikola indak, mangaji indak, TK se ndak tamaiknyo doh. Tapi nan daun pisang tahu, baso iduik bermanfaat bagi urang lain. Kok kayo bana awak ado manfaat bagi urang lain. Kok bapangkai awak memberi manfaat kapado urang lain. Kok cadiak awak memberi manfaat kapado urang lain. Kok bagak tampek untuak ka mangadu. Kok cadiak tampek untuak ka batanyo. Kok kayo tampek untuak ka batenggang.